Operator yang hebat bukan yang paling cepat, tapi yang paling rapi, aman, dan bisa dipercaya. Proyek besar dibangun dari detail kecil yang dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Alat berat hanya besi tanpa jiwa. Yang membuatnya bermanfaat adalah sikap operatornya. Jika kamu serius, hasil kerja akan berbicara sendiri. Profesional itu bukan soal jabatan, tapi soal sikap. Kerja dengan disiplin, hati-hati, dan penuh tanggung jawab itulah tanda operator sejati.